BJP yakarwi Tipra Motha o phainai rokno chwng kha kuphur bai lamsogo. BJP yakarwi Tipra Motha phainai rokno chwng kha kuphur bai lamsogo. Bubagra long live. Bubagra long live. Tipra Motha long live. TWF long live. YTF long live. Tipra Motha o join khainai rokno chwng kha kuphur bai lamsogo. BJP yakarwi Tipra Motha phainai no chwng kha kuphur bai lamsogo. Bubagra long live. CM sir long live. Tipra Motha long live. TWF long live. YTF long live. Chwng tini Kami Kwtal VC o kaisa VC wise program ni bisingtwi chikon tei nokla panda ni bisingtwi BJP ni char nukhung ni, nukhung kaibrwi ni noi voter, BJP o kha puri manliya, BJP o bisas khai manliya, BJP o belai no sorojontro tei kuno unnoyon ni samung nugwi maya hai khe bisas wngya ni bagwi no tini chwng bai baksa Tipra Motha o tei Bubagra tei CM sir bai baksa loge rogwi jati dopha ni samung tanani hinwi tini chwng bai baksa pal kwrak phaikha. Hai khe bai chwng tini borok no chini bwkhago, chini Babu Block Committee ni bwkhak twi chwng kha kaham bai lamsok laikha. Omo hai khaiwi no chwng sal brwng brwng no Bubagra tei Tipra Motha tei ha dopha no ni andolon no samung tangnani bagwi samil wng tongkha bai hai se. Hingkhe chwng phaidi chwng bwskango bo teibo phaibai jadi teibo phainai. O kamini wngwi bo haino kwbangma teibo chwng eba kok salai tongo, koklam salai tongo. BJP tongwi mungsa samungo chukya, BJP ekdom jumla party, thokai party, borokno yakarwi no chini Tiprasa hamkrai, Tiprasa, Tipra jati odhikar manani bebak chwng samung tangnani bagwi Bubagrano phan rwnani bagwi no tini bo haino borok phaisok phaijakha. Boni bagwi chwng joto pal kheno kha kuphur bai lamsok laikha. Hai khaiwi chwng bwskango teibo chini Tipra Motha ni saktharmung tei andolon teibo chini ha dopha jatini odhikar nanthani o teibo bodol bodol khaiwi no samil wng tongkha bai. Aswkno jotono hambai.